I Gurney Chonchúir. Iar le craibh na blina sicata coláist na hoscoil le Kirkig oscail na galibh chlís na Belthaí le Ceannais le háiteach le Ceannais a bhaintach. Fad is a rist na Champíní rathe DCU Dóchas Éireann a dríoch le Ceannais as a chéile nar a chlídar oscail ulla. Bhí uile ceile a méal ferriste don ceann seo. Ag Hannah McGuinness agus a ríist tá blá a tacht Ceannais curthisteach an son gotí Kerry Niccio and Kerry le Shellef. Casan si ha sé curthar náis a ríist go háling an son Hannah McGuinness a tacht a roar. Tríd a lár hat súr a chorcach pass all an curthisteach agus deisian is a stóla McLohan tá deisiige ha si sa chearnóg agus consáte san angach an son cool alling ó Claude Lohan. Well bhí cahar ó chorcha sír orthe ach bhí pass all an curthisteach ag líon ag tionnig díorchlifa sin agus Niccio Tá cosantóirí bhlá clia inis sír tá berta chur bagart ar ní ealacháin in son nach denta go maithe beganín spás an mohan ag go déobh Emily Lacey Emily ar an gitóg an son agus pointe blá fuite ag Emily an tríú fuinte a fuite ag Lacey troch múna in jobh mé sin fuite inis ag McLaughlin. McLaughlin le beganín spás a lár ha DCU a tacht tríd an lár go dáas éas go troch múna roiisiad síos an taobh an uair seo. Dasí silach bailithe ag ban Dóchas Éireann. Inis sé Claude Lohan tá cool fuite Claude bhfuil sí lorg an tarna cheann ha si begáín roád amach tá si dul róthir chur tras an céad ní góáin dír a cheann tras ná tá Emily Hógáin an son an dar fuinte fuite bhfuir. Tá brúntaach a tacht an son ífaní héile a chur brú óntaach an son ar chúl báide Dóchas Éireann nach sé fós aice. Agus há blá clíag brise uair bháin eile ní can tionnig an son. Fuite faoi dhearra ag Lohan há cool ag Lohan trasna chun sí trasna dí McLaughlin ar a coolí héin tá trúr ó chorca sír orthe agus há sé curtha sír denta go maithe corcan cosint beána níos fearach ní thógáin faoi dhearra an count sin titim ach titim tríd chosa cuimhe Richmond well hiarna an dain ceann cho éasca ag ní thógáin dá corca bhí si de gimmert go maith a rách cool an count sin das éasca fuite ag ban na mí tá freigar a tastáil go géireann is seo chorca líonaí ealacháin is a begáín spás as chuir líam as féidir le dul haimpar bhean is féidir le ha sí tachan cein há cool a tastáil cheappa pointe chumá pointe go as chumá líonaí ealacháin an son an ciad pointe fuite go siú denta go maice bhí scór a tastáil ba dead steach sa lár daoine Hógáin. Denta go maithe cut agus há ban sa bhreise cut tá Bríd McMahon níos Marie Cannon Trasna go dtí Kate ní Chionna Kate faoi bhrú maiteach a begáí spás céir an gitóg bhfuil ceann áil an tócan son ag Kate ní Chionna ar an cos cléib an son ag ban chogaíocht denta go agus é fuite ag líonaí ealacháin tá pointe ag lí go dtí seo tá ban taobhiste bhfuil sin pass áling an son agus é fachta an son agus seansaigh Marisa agus cóil fuite ag Emily Marisa bhfuil ba deadhí sé tastáil denta go háling acu bailithe ag Emma agus cool tastáil well Robin ní bhuií a si gimar go húntaach go dtí seo ach bhí sí ar bhd amach go táirgint trasna go dtí Cannon. A míid fósar an dachad a cóigan sa le Claude Lohan well Claude tas Cluiche agus pass áling más féidir le ní Hógáin é seo aimsú a dain sé rán a míid sa bhosca curtha an tras náin ag ní Hógáin a ríis sin an daire seansan í go chéile gur cúlacha á ban amháin aisling hanlí stig más féidir an count seo aimsú bheith jobúntaach dentacha an job sin denta fanúna McLaughlin inis chur trasna go dtí Lions bhfuil pointe eilean sa ag maná bhlá clia há sé sin dul han tras náin is dul an ba dead tá Iver de Claude Lohan pointe fuite go siúd an is cúig pointe idir na fórna an sa é mé firste an cheapá go bhfuil an job denta ag maná bhlá clia troch nún in jobh an kick amach a tacht ach a bhd ro dhéanamh bailithe ag ban chorcaí ach an cluiche créocht an sa cúig pointe idir na fórna